no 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 ti prego via massacra scappa ragazzino finalmente finalmente ti ho trovato demone Mi sei rimasto nella testa per troppo tempo È ora di chiudere i conti Capito Webbesugo Quanto mi dà fastidio la tua voce Dobbiamo stare vicini vicini Pistole sacre Sì Soffri Mi hai fatto un po' male Fiamma sacra Brucia Pezzo di Adesso muori Non capisco perché Vi fermate sempre a parlare Così date il tempo di agire Incantesimo 57 Prigione sacra Da qui non scappi più Questa non me l'aspettavo Mi hai fatto arrabbiare Beh Io sono incazzato dall'inizio Stronzo Oh merda Finito? Non te lo dico Pure dispettoso E va bene È ora di chiuderla Spade sacri Spade sacri Che cazzo Di fatica Vediamo a chi tocca adesso Ho Ho Ciao Grazie.